Afghanistan, total disaster for no reason whatsoever. We're going to leave Afghanistan, but we're going to leave it with strength and dignity. And we're going to keep Bagram, the big air base, one of the biggest air bases in the world. We gave it to them for nothing. We're trying to get it back, by the way. Okay, that could be a little breaking news. We're trying to get it back because they need things from us. We want that base back. But one of the reasons we want the base is, as you know, it's an hour away from where China makes its nuclear weapons. Welcome back to the YouTube channel Malawi. Cameras akulu mafans yathu ndithu akuona ngati kuti tawataya tawasiya chifukwa cha zisankho zimene zikuchitika. Mwambe anyway, mabizo ndalipoti. You know, mabizo ndalipoti komanso zochitika zambirimbiri. Mwambe lero tangutibe tingopasana ndithu chi update china chake chimene chilipo sokuti mwakuti koma tingopasana chi update chimodzi kenako tizipitiliza zathuzi. Kumabe mumvese, I think mumvese sabe koma kuti this is what is happening. Komabe tikhale tikupita abe bwinobwino. Pamene tikubwera sasopano pamene tili pa chipwirikiti cha political conflicts or issues, pamene tili ndi chipwirikiti cha international cha ndale za dziko lonse lapansi cha maiko, pamene tikumvaso tikuona kuti Trump afuna apiteso ku Afghanistan akatenge Bagram imene ndi chani kuti Bagram ndi barracks ndithu yayikulu kwambiri Bagram imene ili ku Afghanistan. Chase pafupi ndi capital city, tena kuti pafupi ndi Kabul ku Afghanistan. Ndi nkhani yayikulu kwambiri, kwabe tipanga cover kuti mumvesese kuti chingachitika nchani komanso chikuchitika ndi chani. Ndi tiyambire ndithu poyambirira kuti barracks imene iyi, why is it so important? Pamene mu 2021 15 July pamene ndithu achina USA America chifukwa mmene munali America komanso munali NATO ka organization kachaka kamene ndithu kanachoka cha uyo kuthawa mmene momwe ndithu sanasazike so yayi anachoka cha uyo zimene zinapangitsa kuti pakana achina anthu abwere azapange looting azabemo zinthu zida zichani barracks imene munali asilikali amitundu iwiri, ma Americans komanso komanso achina NATO. The barracks imene ndi yayikulu kopya, yayikulu barracks imene. Imagine imasunga even mafamily kwana imasunga anthu around anthu amene anali mmene mumu 125,000 anthu amene ndithu anali around mu Bagram mu base imene iyi, mu military base kapena mu barracks mmene mumu asilikali amene mafamily zawo ndi chani mu Afghanistan mmene ndithu akhalamo kuyambira chaka cha 2001 mmene barracks mmene mumutu mu dziko lanu wake mu Afghanistan. Okay, tabwino iwowa nkhani tiyambire kai pa barracks imene iyi. Fa barracks imene iso amene anamanga siwowa santhu aku America, koma anamanga barracks imene ndi ndani, nkhani ikhali pamenepo. Ndi tiyambe pamene papa kenako tiyipitilize tikafike kuti iniyo mumvesese musangomva dzina loka Bagram akuti chani ku Afghanistan makuti komanso barracks yawo. Nkhani ili apa tiyeni tibwerere ku Cold War, after World War II. Ndauti tena kuti ku Cold War, ku nkhondo imene idalipo koma yozizira, nkhondo imene idalipo pakati pa Soviet Union, Russian Empire umeneko mukudziwa kati ndakamba za Soviet Union ndi America, right? Panali nkhondo imene imachitwa kuti Cold War. Inachitwa kuti Cold War, nkhondo yozizira, chifukwa kuti nkhondo iyi palibe chida imene chinagwiritsidwa pa ntchito. Yase wanali ngati empire ukuso ndi empire. Ndi chida palibe chida chimene chinagwiritsidwa kwa ntchito mu Cold War time imeneyi. Koma chimene amapanga amangogwiritsa ntchito ku
influence, like kwapanga propaganda ndale kwayipitsawo kuzikometsa iweyo kuti anthu akhale mbali yako. Ndiye panali Soviet Union, ndiye panali achina USA wa. Ndiye Soviet Union pamene idafika mu dziko limene la Afghanistan mu 1950s mene, ndi pamene idamanga barracks imeneyi, Bagram imeneyi, chitu Bagram. Adamanga barracks imeneyi ndi kukhala tsopano ndi asilikali awo, komano it's like kumapanga ma training chanchani kumacheza mukudziwa kalenso niyo, komano ndi intention eno kuti wani akhale ngati awakopa anthu awawa tsopano kuti tili limodzi, komano sadamenyana ndi ma Americans yayi. Chabwino ndeti kudziwa kuti Soviet Union inatha itatha muja komano mu 19 pamene itatha koma system anthu analipo pamene koko, koma mu 2001 ndi pamene America tsopano ndachina NATO anapita, nangasi nthawi imene inayi kuti Soviet Union yatha kale. Imagine, I think Soviet Union inatha kale chama 19 chani kaya, just forgot also and I was but I think tinakamba za mene naambia inamba 1921 kukatha 19, I think 1991, something like that. If I'm mistake ndakwe someone banga correct or mubanga check undangwe date yo undangwe chakacho komano ndi 19 mwakuti ku 1990 chakuti ndipene Soviet Union idapangula dissolved, maiko amene anakhala pasiwo inatha. Ndeno tsopano itatha muja mu 2001 pamene USA America imabwera tsopano ndikupanga they took over madziwa kanyo basi kangala atitoka ndikulanda chi Soviet Union chija ndikukhala under control, ndikukhala tsopano m'manja mwa ma Americans ndi NATO. Nthawi imeneyo anakhala amenemo nkuyamba zawo tsopano iwo akuti amathana ndi anthu magulu awiri, amathana ndi Al-Qaeda, ISIS, komanso maTaliban, ati zigulu zazigawenga zimenezezi, magulu achigawenga akutero. Komano tikudziwa kalenso kuti inu ndine tikudziwa kalenso kuti magulu amene wawa ndithu ndiwo pangidwaso ndiwo koma situpita kumeneko, komano tufati kambeza nkhani ya Bagram. Nde iwo wanakhala amene kuyambira 2001 mokakamiza osatiso kuti makoti mokakamiza muja kuti muno mutira bwaya ng'ondo tikuthana ndi zigawenga atu muno tikuthana ndi zigawenga. Chabwino ndi zigawenga zake zani achina Taliban, achina ISIS, achina Al-Qaeda. For akuona kuti Al-Qaeda ija imatsogolera ndiso Osama bin Laden. Nde Osama bin Laden Osama bin Laden amene ujayino kuti tegoloka tikathana nalo kuti komweko ku Afghanistan iko. Nde iwaja afika mu Afghanistan ndi kumapanga zawozo ati kumathana ndi Al-Qaeda chanchani zambiri mbiri Taliban. Kenako mu 2021, how many years kuchoka ku 2001 ku 2001 kufika 2021, that's 20 years after zaka 20 akupeza kuona kuti achina Taliban abula kuzathana nawo aja, achina Taliban amene abula kuzathana nawo aja atenga boma atenga boma after kutenga boma la Afghanistan alanda boma madoloa anachoka chotawa 20 years 20 years ndipo sana sazike yeso yayi. Anyway, I think inango iwelenga kuti guys chani okay panali so gabu kuti anasainira na agreement ku Doha ndi Taliban mu 2020 chanchani kuti basi owa I don't know whatsoever. Komano zimene sikudziwa fezina kuti sana sazike yeso ma America sana sazike, but I think the video, I think munaona ma video mune chindege atachiuze ndiona chachana, and that was 2021
nthawi ya Joe Biden. Nde Joe Biden ananena kuti ife makamaka kumbali ya ife tikuona kuti tinaseva miyoyo ya anthu okwana 125,000 amene miyoyo yawo inakavulala amene kuchako inakafa. Nde ma Americans adachoka kumene kuchako wautali kuthawako ndikubwerera tsopano ku America, ndikuyisiya background yetu, kuyisiya base ija kenako ma Taliban ndi amene tsopano adayitenga kukhala m'manja mwawo ndikumagwiritsa ntchito. Barracks ilikongola kwambiri, barracks ikulu kwambiri. Chabwino. Day one, it's like awa apita. Day after, that was 2021. Ndi pano tsopano Trump akudabwera ndi breaking news. Atiwo akuti background yo ndi yawo ndi akuyifuna. Ndapitanso kumene koko. Komano why Trump afuna apiteso? I think mwambi lona napanya ka video kamene mbuka kuti Trump akamira good news chenchani tufati piteso mene koko kambe ka video mene napanya mwambi lokacha. Ndiyeno adafuna apiteso. Koma chimene akupitira ndichi. Akuti akuona kuti barracks imene iyi background iyi ndi China ndi kumene ndi padera lina lake amati Xinjiang ku China. Dera limene lili mu China mu ndi 2,000 kilometers. Sikuti ndi patali kwambiri, ndi 2 hours pa ndege. 2,000 kilometers, 2 hours mafaita jet acha. Ndi 2 hours. Ndi ku dera limene ya China ku Xinjiang ku ndi kumene kuli za manyuklia kumene amapangira test manyuklia China ko. Ndiyenonso pali kumvana pakati pa Afghanistan ndi ma Chinese wa. Pali kumvana kumene akumachita za nseli zina kuti tirani komanso amagambe kuti bwanji tibwere kumene kuku mu barracks menemo tizipangira muzida komanso tipangeso za tikuthandizeni nkhani yakukhuza ndi misewu misewu ijayi pachoma nkhani China ndi misewu ndi chonchi inaso pachana ndipangira ku Malawi ija kuti ichi ndi chithandizo cha ulere kuchoka kuboma la China maziwa ma China. Therefore kumene kuso ndithu panali nkhani imeneyi. Koma nkhani yakulu I think inagona papa. Ndi America akuti iyoyo ikuona zoti it's a threat, ndi chiopsezo kwambiri kuti China ndi Afghanistan igwirizana zimenezo. Chifukwa ndoti anthu amene wawa akagwirizana apanga strength chitetezo chawo. Right? Ndi America sikufuna zimenezo. The fact America afuna ipiteso mmene kuchako ilo cha asilikali azakhala akulondera kuti mu region munemu palibe angapange chilichonse. Ndi China nakuti kuti mesa Afghanistan ndi Soviet country ndi dziko loyima paloka. Why mukulipanga dictate? Why mukufuna mupite muzikali zochita kuti iwe usati why? Komanso ife ngati ma Chinese sikuti kudziko kweferi pakhato panga kuchanchana yeso sikuti se ili anda ifeyo and nkhani zonse zimene mukamba inuzo nkhani zimenezo ndithunzorani nkhani zimenezo ndizonama. You see, nkhani zimenezo ndizonama zoti ifeyo tili ndi influence kabato fati pange kuzichani kumene ku background ku Myers palibe zimenezozo. Nkhani zile ndionama. Ndi Afghanistan iso ma Taliban also anakuti guys zomufunazo inu ma Americans it's not easy. Musaiwale kuti iyi ndi Afghanistan. Iyi ndi Afghanistan ya isa America ya. Komanso zobwesa kuna asilikali surufuna asilikali anu muno. Surufuna asilikali anu. Ngati mufuna zina zako zokambirana. Now we can talk because panga discuss. Right? Nde akuti Trump wafuna atenge imene yoyo nkhani yake chifukwa kuti pali a China alipanga zino zake umene ngoko. Nde nkhani ndi imeneyo.
background imeneyi inamangidwa mu 1950 amene mangake ndi Soviet Union imene timathaona kuti Russian Empire imeneyoyo. Kenako America ndi NATO anazalanda, anakhalamo kuyambira 2001 kufika 2021 ndi anathamangisakonso kufatha Mataliban anu ake anatenga dziko. Zigawenga amazipitalazo zinatenga dziko lija kulanda, ndikulandanso barracks yonse ndikumakhala kuti kumene koko. Mu 2025 a Trump akufuna apite akalandenso. Maganizo anu ndi otani pa nkhani ya barracks ya Bagram? Ndiye sandafotokoza mokuti mwamvetsetsa kuti mukazamva za Bagram kuti America ifuna ipetenso ku Afghanistan mukhala ndi idea kuti okay chabwino. Kumeneko ndithu itha kubukanso chifukwa madolo China ikupeza ma friends, like China ikufuna anthu mmozi ma allies, ma friends ifuna ipeza anthu ma friends uyo kenako ma friends aja sikuti azalamulire yayi koma ndoti tigawane zidazi, tigawane kuti tisamatoledwe. Vuto lake amavulanda anangati abidachi ujeni Venezuela paja apasa anthu enaso umeneko buti linaso achina Trump omwewo. Nkhani yake kufuna kuona kuti China yapanga chani chifukwa Venezuela ndi China ndi chonchi. Nde China chimapanga target yake iji America zimapanga zake imapita target, imapita kuchanoko, imapita kwa mwanayo kumuziliwe ukapanga zako zakuti tikuthebula. Yusikena ndi aone kuti ukafuna kudziwa mwana wachani, mwana ukafuna kudziwa make kholo la galu panda galuyo galu umuona make akubwera. Nde I think tricks amene amagwisa ntchito. Something with Russia. Ikamatizimwa Ukraine maso make simona Ukraine ya imakhala kuona jina NATO jina America ndiye mazati imubanga ya murani. You see? Nde nkhani ya Bagram military base imene ku Afghanistan, Kabul. Ndiyo ndimene guys. Thank you so much Malawian cameras. Guys, also don't despair, don't lose hope. Ma update tizibweresabe mukanthawi kamene tapeza kuchabwino kasati muzotathire pa chipwirikiti choti kuti tiona kuti zisankhozi awene ndi ndani nanga zikhale zolani. Guys, thank you so much Malawian cameras.